ជំរាបសួរបងប្អូនអរិយសាស្ត្រសួស្តីសំណាក់កំរិតទី1សម្រាប់ត្បូងរបស់យើងសម្រាប់ប្រឡងធ្វើការមុខធ្វើការនៅប្រទេសកូរ៉េណាតោះថ្ងៃនេះយើងចូលដល់មេរៀនទី12ដែលយើងអានថា10អ៊ីខ្វាមែនទេ10គឺ10ដល់ទៅ E គឺ2អញ្ចឹង10អ៊ីខ្វាមេរៀនទី12ហើយខ្ញុំយើងតាំងជំទង់តិចអញ្ចឹងសង្កត់ធ្ងន់អាចស្ដាប់ស្រីទៅយើងងួយសូមកុំប្រកាន់តោះដល់គ្នាតោះអញ្ចឹងនិយាយថាប្រងវ៉នយ៉ាប់ផេយ៉ាគូគីអ៊ី
còn đây là bên lại này khi ông này viêm mà nơi chúng mua ini nhớ như ăn yakugi mình yakugi isoyon nhớ như ăn yakugi isoyon nhớ giờ phải thảo sự thán hơi dốc giờ phải thảo nơi có bay nơi chôm nơi bẩn tôm này hơi phiền quá nhưng phải thảo muốn tìm bền đó đấy là ngon đấy nhớ mình làm mấy nhưng phải thảo ở miến ở sự thán nơi chôm muốn tí bền này nhé nhưng như vậy là phần đó bạn này mình là sắp sát nơi cho một tí bền rư ở ngoài dưới hạt phẩm xin này này mình phẩm xin nơi cho một tí bền ta và tâm học sư mục tiêu bởi dương dương là sắp sao một bì ở vị trí và kỳ lưu chặt kỳ mẹ này vị trí như vậy là tí tăng kỳ lưu plờ chặt kỳ cá xoay đó nhưng mình là cá xoay đồ tí tăng nâng plờ mà chẳng ấy mình là dương xoay đồ tí tăng là mỗi đứa có xoay đồ plờ tên là mùi จำพูมุนป้อบยื่นศึกษาตุ่มรงอือเซลนั่งตุ่มรงอือโรได้ยื่นศึกษาในคราวมาจำพูหอฮีเปียยื่นศึกษาปีอีดงทงซาเปียไทยดงยื่นไปท่าพลัดโดตีกันไหลหรือก็สกัดมาเพียบประมาณนั้นเราไปทงซาเกี่ยวกับซับเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวกับซับพลัดโดตีกันไหลเป็นเยอะจีศึกษาปีเกี่ยวกับซับได้ฟื้นสกัดมาเพียบพลัดโดปีกันไหลไม่เติมกันไหลมวยปีเตะเติมซาปีซาเติมวัดเนี่ย ยังหนังคือหยาอีดงไงหรือก็เป็นล่าเยื่อบอกประดับเฟิร์มนาของไหนอีดงนั่งนะยังบางคนจำแต่ก่อนตั้งแต่เราไปเชิญเคยน้องประยุกต์บางคนอาเย็นสมรู้ประทานอยู่ตอนนี้ประต้องมาเยื่อสักสามปีวิชีวะผังแห่งเหมือนนี้อันผังแห่งแห่งอย่างนั้นแห่งนั่นคือตื่นผังแห่งตื่นอย่างนั้นยังวิชีวะผังแห่งไม่ไทยตีตั้งนั่นตื่นดาวเหมือนนี้ตีตั้งไม่ใช่เยอะเลยยังนึกอินชอนยังได้กระไรบางคนได้สกมายังยังตีตังมันจังเราไปผังยังยังกระโปรงตัวหน้ายังกระโปรงตัวซ่ายังกระโปรงตัวสลายังอันนั้นไอ้ที่ตื่นเอาเรียงตัวยังแข็งผังยังประต้องมาที่ชงโบหนึ่งมุนหัวชงโบแปลว่าเป็นมุนหัวคือแบบทอมันจังแบบนี้ไอ้กิลกอรีแล้วนี่กิลแปลเพลย์กอรียังแปลตัดที่กับไลน์ตีตังอย่างนั้นนะ เราไปเปลี่ยนได้กิลกอรีนี่มันเพลย์สำหรับดาลีเพลย์สำหรับดาเลนี่เมื่อท่านเลือกอะไรกินเบียนเปลี่ยนเฉยๆยมจะใส่ชุดหนังลายนี้จ้ะกินเบียนหมอกิลกอรีแม่เนี่ยฟูลกอรีแม่เนี่ยฟูลกอรีประต่อมากิลกอรีให้คอมมิชชั่นเยอะได้กินจะใส่นี้ กูยองกอรีก็มีนะไม่ท่านเราไปเด็กไปเด็กคอรีบีคอยนั่งไม่น่ากลายนั่งคือสมัยกินดาวมือดาวเฟอร์ดาวยำอย่างนั้นนะกอรีหลายนี่คือสมัยเปลือกตะเกียงกาดาตอนนี้ยังกินกอรีเพลย์ดาวลิงกับน้ำยังดาวมือไอ้วันดาวหัดฟ้าในนั้นงานกินกอรีเราไปหมอกกอรีเพลย์สมัยดาวลิงนั้นแต่ปัจจุบันกินดาวลิงยำฮ่าดูจีกันลุ่มในขณะพับสิทธิ์จะดาวลุ่มโฮบลุยตามเพลย์ในจีเชิญให้บอกยำเชิญยังไงหมอกกอรีตอนนี้ เราไปผูกกอรีหรือก็ขูดยองกอรีอันนั้นเจียกลายในกิตตุสนาเมื่อเนื้อหมดสมมติมีปากกาหรือก็เนื้อกลายน้ำมุ้ยได้ยังมือเติมเชฟสะอาดไอ้นั่นอันนั้นก็ผูกกอรีตอนนี้ตอนนี้ยังมาปนเคยเปลี่ยนตอนนั้นมาปนตั้งแต่กอรีเจียกลายกิตาเลยดาวมือไอ้ดาวยำไอ้ดาวเปลี่ยนเนื้อปีบกเวียนนั่นไงตอนย้อนตอนให้ปนนั้นโอเคจังคือเราบนตามต้นนั่นแหละไรนั่นยังกินกอรีไรนี่คือเพลย์กิตาเลยกิตาเลยยังไง ต่อจำยังหนังสักสายเป็นการกล่าวหาเรายังจะดอเทว่าอิลวายเยอร์การสันติมุ่ยการสันติมุ่ยคือจีการสันติเป็นทวนนั่งหย่อจ่าแม่เนี่ยทวนคือตัวอ่างวายเยอร์หายย่อจ่ายังไปตัดสตรีมันจังต่อยังยืนสนับการสันติจมูกเนี้ยยืนบอกไปในการสันติพองไหนต่อชิบีกว่าแควมอนยับเทยักกุกีอิสซายอ่ะยักกุกีแม่เนี่ย대화 1. 이 건물에 은행이 있어요? 네, 있어요. 은행이 어디에 있어요? 지하 1층에 있어요. 지하로 내려가세요.
오케이. 다 한정민 반응 하이. 스미엄보 나이 석사 더봉 솜 스라이 반 전, 롱 땀 나이 트위 더 많은 바지 솜 농가 스라이 반응. 부피 전 몸보 나이 라이 모브 티가래 전 스라이 깨 반. 스라이 깨 반 하이 니클라 니 예이 더 분야 짱 니사 지영 어서 안 어원 양 하이. 글라이 니 몸보 스라이 하이 안 땀을 반 전, 롱 땀 나이 트위 더 많은 바지 솜 농가 니 예이 농가 스라이 더 하이 다 하니. 다 한정민 뭐 프라이 더봉 투안 건 예이 그다 이 건물에 은행이 있어요? 맨 있어요? 건물 좀 빨리 아끼야 만장 은행 드니기야 있어요 면 장. 너비 이니 만장 장이 장이 다 아끼야 니다면 더니야 끼야 돼 장. 거 봐. 그리고 거니 다다면 드니기야 그놈 아끼야 니돼장거 봐. 더 다른 게 그냥 그런 까 빨리 뭐 하나 빨리 전비. 다시 두 번째 무슨 기타이 건물에 은행이 있어요? 그 장이 탄다 그놈 아끼야 니다면 더니기야 면 드니기야 돼 만장에. 너 빼, 여, 자, 거, 틀, 라, 네, 있어요. 네, 있어요. 밭, 민, 네, 그, 거, 자, 민, 네, 아이. 아, 이, 두, 한, 건, 예, 부터. 은행이 어디에 있어요? 네. 영, 다, 든, 니, 기, 다, 든, 니, 기, 민, 네, 디, 디나, 어디에. 어디, 아이, 나, 디나, 저, 다, 네. 다, 너 빼, 여, 자, 거, 이제, 치하 1층에 있어요. 네, 치하. 치하 1층, 치하, 영, 빨, 다, 그라운, 네, 또, 네. 너비층이빠르죠완너비일무이먼저너비치아일층조완디무이그라움그라움데이맨에그라움데이조완디무이거봐네또한이금금어저람하아이제더든제좀보나이제뭐어떤게요또뭐그냥다치아일층에있어요맨에면에조완디무이그라움데이그리고그라움데이조완디무이양아이또치아로내려가세요맨내려가다내려가다이빠르죠뜨ตอนนี้เราไปเซลส้มส้มโจเตอร์จวนกราวกราวได้เชียร์ไฮโร่เชียร์ตุ่มลงไปก็ได้ยังนักเรียนจมูกที่นี่ในขนมปิ้งโอทีปีย้ำบางคนก็น่าจำสันต์ได้ไหมแต่ยังมีปัญหาไฮบางคนอ่านเมื่อหลังเว้นไฮเรียนบอกปลายพองไฮบางคนยังมีจำก้อนอ่านชั้นขนมกรุ๊ปเทเลกราฟบางอย่างบ้างตัวเราคนนี้ต่อหาเรื่องมาสักสามปีทิปหรือจำนำของปีคอนมูลได้ยังไปถากเกียร์ไหมในคอนมูลเกียร์ในประเทศไทยก็บางใจแบบนี้ហើយនៅកន្លងលើនេះតំបូលយើងប្រើថាអុកសាំងមែនអុកសាំងអុកសាំងហ្នឹងគឺតំបូលដែលយើងអាចឈរនៅនឹងបានហើយកន្លែងអាគារធំខ្លះគេមានហេលីកอปเตอร์មែនយើងហៅថាកតុមយកថាកតុមរួយអាចចុះនៅលើនឹងបានផងដែរហើយសម្រាប់ជន់នៅប្រទេសកូរ៉េគឺយើងប្រើពាក្យថាឈឹងអ៊ីឈឹងអ៊ីឈឹងសាំឈឹងផេកអ៊ីស៊ីឈាំឈឹងអញ្ចឹងអាគារ123ជន់នៅប្រទេសកូរ៉េមែនដែលខ្ពស់ជាងគេណាបងប្អូនអាចទៅលេងបានសម្រាប់នៅកូរ៉េបន្តមកអញ្ចឹងបើសិនជា123យ៉ាងនេះ1ឈឹងជាន់ទី1 2ឈឹងជាន់ទី2 3ឈឹងជាន់ទី3អញ្ចឹងយើងអាចរាប់រហូតដល់អាគារទី123ជាន់ហ្នឹងហើយហើយបន្តមកបើសិនជានៅក្រោមដីអញ្ចឹងយើងគាត់ដាក់ពាក្យជីហាមកបាទជីហា1ឈឹងជីហា2ឈឹងមែនទេអញ្ចឹងជីហា1ឈឹងជាន់ទី1ក្រោមដីជីហា2ឈឹងជាន់ទី2ក្រោមក្រោមដីមែនទេហើយក៏មានជាជន់កំដីច្រើនទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនគាត់អាចចាំដាក់ជីហាគឺក្រោមដីហើយប្រហែលជន់បងប្អូនប្រែតាមហ្នឹងបាទណាបន្តមក elevator មែន elevator elevator ចតាយន្តបន្តែចតាយន្តយងយងមែនដល់ពេលមួយទៀត escalator escalator ហ្នឹងគឺចតាយន្តតែបន្តែចតាយន្តយន្តខ្សែមែនហើយយើងនឹងជួបពេលក្រោយតោះហើយបន្តមកនេះគឺ cadan cadan យើងចតាមិនអញ្ចឹងចតាបន្តែចតាយើងធ្វើដំណើរដោយជើងមិនអញ្ចឹងអញ្ចឹងធ្វើដំណើរដោយជើងអញ្ចឹងបងប្អូនចាំពាក្យប្រេសិនមកហើយពាក្យជាច្រើនទៀតយើងនឹងជួបនៅខាងក្រោយទៀតសំខាន់ចាំអ្វីដែលយើងជួបសិនហើយបើសិនជាមានចម្ងល់ឆាននៅក្នុងក្រុម Telegram របស់យើងតោះអញ្ចឹងមានប៉ុណ្ណឹងអំពី Conmul នៅប្រទេសកូរ៉េហើយឥឡូវយើងមកសិក្សាអំពី OHE ពាក្យទី1យើងសិក្សាអំពី Idong Thongsa មែនទេកិរិយាសព្ទអំពីការផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងឬក៏កិរិយាសព្ទនៃការធ្វើដំណើរក៏បានដែរបើសិនជាគេទៅសេអ្នកនរគ្នាបងប្អូនធ្លាប់រៀនយល់ពាក្យថាជុងមែនទេជុងយើងប្រែថាកំពុងអញ្ចឹងបើសិនជាគេថាអា Idong Chung Idong Chung មានថាម៉េចកំពុងធ្វើដំណើរអញ្ចឹងឡើយហ្នឹងយើងប្រែបែបហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនចំណាំឡើយហ្នឹងមួយទៀតផងកំពុងធ្វើដំណើរកំពុងផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងអញ្ចឹងក៏អាចប្រែបានផងដែរតោះខ្ញុំពាក្យទី1 Nerio Kada មែន Nerio Kada គឺយើងចុះទៅមែនចុះទៅខ្ញុំប្រែចុះទៅចុះពីលើមកក្រោមហ្នឹងហើយចុះពីលើផ្ទះមកក្រោមអញ្ចឹងហើយដល់ពេល Nerio Kada Nerio Kada បើសិនជាបងប្អូននិយាយបើសិនយើងមើលក្នុងរូបនេះមែនទេបងប្អូននៅឡើយនេះនៅកន្លែងបងប្អូនអ្នកនិយាយនិយាយគឺចុះមកក្រោមមែនទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយ Nerio Kada ចុះមកអញ្ចឹងមានថាយើងនៅខាងក្រោម
hơi dương giấy thực căn nó nam này đây khẳng lớp cái cho một nhé cho một này cho một mệt dương giấy lại người ta à nereo ba nereo xeo mệt đấy xong cho mo mệt đấy nereo cả xeo xong cho tơ mệt chẳng ấy đó bây giờ ula cả ta nhưng mấy lạng tơ mệt đấy lạng tơ giống như dương là khẳng cảm thấy hơi dương lạng tơ kháng khẳng lớp chứ anh lạng luôn anh có bạn nhưng anh đẹp kia của bạn này đó ula cả kéo trong năng lạng tơ mệt ula cả xeo trong xong lạng tơ mệt chẳng giống như anh phải bạn kia ula cả ta đọc đó ôlau ta mẹ ôlau ta cho phải ta lang mộ giống con chú lấy tiền lang mộ mình đại dương nơi lứa phép kia lang mộ mày đấy nhấn ôlau xeo sông lang mộ mình nhấn đấy nhấn ôlau ta lang mộ nhấn được nhiên đi quát hay đi có phép kia hay lang mộ mình đấy tôi mau ở biển nakata mẹ nakata nakata nhưng phải tranh tử giống như là ở dương nước khăn nóng dương tranh tử của phở biển đằng bán mùa tiết dương phèo pina khi áo chân một hàng crack của dương phở biển đằng bán tái dương nước khăn nóng nhớ dương nước khăn nóng hay phèo nakaseo sông tranh tử mình nhớ nakayo nakakeo mình nhớ dương tranh của bạn này nhớ biển đằng anh phải bạn này dương này tranh thôn anh có bán dương phèo pina tiết áo khi tranh crack có bạn nakata tranh tử đó bên nào ta mình trôn một mình trôn một rồi trôn một nhất là bây giờ dương ở ở sống tôi mẹ trôn môi chanh môi nấu ra chanh môi mẹ ta dương nó khẳng cỡ hào dương phép nè nó không thể nó ở chanh môi nó không khí nó chanh môi dương nấu theo mẹ nấu sẽ xông chanh môi mẹ này xông môi của bạn này nhấn vào biết nấu xeo mẹ này bắt đầu mà thử rõ cả xeo châu tử mẹ thử rõ cả ra nhưng bây giờ châu tử nếu mẹ ta dương nó khẳng nóng dương nó khẳng cỡ hay dương đã châu tử không rồi một tiết dương nơi kháng cáu dương bắp nhà cái áo châu tới kháng nòng những anh thợ bàn kia đồ chịu thì họ dương vậy tha thứ đó khá xeo mày nè sông châu tới kháng nòng chứ mày dương nơi kháng cáu miền một phía dương kháng cáu dương phía kia châu tới kháng nòng thứ đó khá xeo sông châu tới kháng nòng tới nhẫn á nó bây dương dây mẹ của nãy như mày thứ đó cả kia như vậy bên nam á thứ đó kia ở nhom đường châu tới mày nè dương dây mẹ của này những anh thợ bàn kia ha lại ní dương sẽ đỏ clear đọc liên tục chữ khói thử đâu cả ta nhưng sẽ xin chụp như mình tao bắt đầu mất thử đâu ta thử đâu ta mình là dương ngành dễ nó cứ là càng nóng người ta đi thì những bài thì trộn một cái này nhưng dương là nó nhưng biểu hiện là thử đâu sale mà này trộn mà nóng màu những kia là cái năng trộn một tháng nóng ngày giờ lại đọc liên vẫn đắng tao bắt đầu mau bị mũi tiết cứ thử ra cả ta thử ra cả ta mình tập lập tụi mình tập lập tụi mình thử ra cả sale tập lập tụi mình đấy tao đấy nhưng giống mình là quật mau hay nhưng mà tập lập tụi mình đang giống quật đá tụi tẹt quật quật với nhau thura khả ta đó bây thura ô ta ứ tập lập một mình đang giống ở quật tay đó bây hay nhưng bây ta ở tập lập một mình giống quật tập lập một mà mình giống thura ô ta giống thura khả thura ô ta một thura khả ta tập lập từ tập lập tới tập lập một tại đây là thế giống như định tới hay giống hai mươi giống bàn này ok giống miễn biểu phần năng hai dùng không một ai vô từng ở khi nên cả bộ phải biết năng cả phải biết từng ở này hai một môn điện bậc cao phải dùng đôi nhom mà tôi sẽ pin năng hàng cao thì tới một môn bậc cao đại ba chấn căn tại ở tại đó này hai bên sân dễ khai kho một môn ai bậc cao hai phần cho trong group telegram và giống các bạn này ta hành chân bắt đầu mau dùng sắc sảo pi và giờ còn một đồng môn pop il đại dùng sắc sảo pi tùng đông ư sale mày này tụm nó cứ sell đấy dương ớt phẩm hạ thế nhưng còn là phe ta sôm hời cho nam thao nó bây giờ dương vậy tụm nó sell ra sầm nhập bệnh chia bài cua xăm từ nào nè rồi có sna xong từ nào mà nè to này đó nhé những phẩm bản này bờ sân chỉ dương chỉ mê ghế dương phải tụm nó sell mê dương mình chia cái phần đá bài cua xăm bờ sân dương tốt chính ghế dương vậy sell dương vậy bài sna xong những phẩm bản này to này đó nhé nhưng mà để dùng đây được lại cái đặt ha thùng xa chia phụt thở so miệng nhon như na yo cho ngư là thật nhận ta miong nhong mà nè nó dân miong nhong bạn miong riong của bạn này và ta bơ miong riong an hiểu bạn giống miong nhong mà nè miong nhong như na yo cho giống miong nhong cứ mình chia yo cho sna xong nhưng mà thằng ấy đã nơi càng cao kia sáp bằng hai pi ca mình chia rưỡi ca sna xong giống trăm tập phần đó của bạn này đó thì giống như bạn đã xong bạn đó này ta biết prai vẫn thì là thùng ra ở căn phá chi mi ọp có na rì ư phá chi mì rì tè xe ô mẹ nế mẹ thà ở bia kê ở sạp nắng bằng chọp và đòi xuân nhìn nẹ mẹ nế phá chi mì ọp ta giá như mà xe này là hình mùi tiết chắc lộn phôn bà chứ hốt phá chi mì ếch mẹ nế đó nè ếch rồi có phá chi mì nét bằng tay rì ư nu dương prao chỉ mùi nâng tùm rung xe ô nhớ á tùm rung xe ô nhớ ai tùm chọp đòi sạc
dương phở xe ô phải chọn rí ư dương pra xe xe ô phần này lại rí ư ní vì miên chùm nói mùi tiết nó bê đè rí ư bô chùm mùi nắng sạ mẹ này bô chùm mùi nắng sạ đùi chùm sạ a sạ o y xe xe nắng chỉ chọn tiết nóng nô rí ư trả bàn lục chào toàn hóa ní rí ư trả bàn lục lục chào nhắn như bô tái xe ô mà này ờ xong tố xe ô nó mà này ok đôi chia ô tí ho thà salda mẹ salda rồi có một tiết lại y dung thủng sáng ấy chúng ta thà vì ở sân miên yêu trần này giống như chụp nên nóng ở sử dụng bộ phải chỉ giác mà nhầm nóng phải hành trình tiền nhóm một trần ám bằng này sân nó bàn ấy và tâm mắt là ngàn kram và đã rưu chế về hắn phát chi mì tế ư xe ạ mẹ thà rô biệt đẹp và chọc tận đầu phát chi mì ít ta mẹ nè, ờ, ít ta nên đéo, ok go, nô dương pra chỉ muốn nâng, ứ, sẹo mẹ nè sẹo, bên thằng ở chỗ miền phát chim, đôi chỉ bị ăn ta mẹ nè miền phát chim mà mình chẳng, chẳng là bây giờ miền bị phát chim chẳng, bao phong pra, ứ sẹo bà này, giờ đó nên chẳng lẽ khăn đợi pra tổng đồng sẹo nó miền bay nâng, bao phong ai chẳng làm bà, giờ đó nè, ta là nằm bây giờ như xưa là dương tổng mơ sập hờ, bị nằm vậy cho co, cũng đã đại dương bộ phải chỉ sáng mai tít hơi chậm dần mà thôi lùm hạt bài này bắt to đôi chị ăn nơi lùm hạt càng cao bắt to to nhất đi tụm rung ư xeo để dùng phải chậm muối kẻ sập để dùng phải ta sôm nắng á chẳng những dùng một đấy chỉ pizza mai tru tru chậm muối nhé cái ta thủng ra ư xeo cứ chỉ tụm rung sử dụng cua xong kẻ pra sản phẩm sna sôm rư còn bằng hai vị thứ đá rư bằng chia bài cua xong tất căn nhé nhẹ sờ đạp mình nhé chỉ tu tới dương pra thả sôm nơi tụm rung này nè nơi than phiệp bài ní kì ai pra tụm rung a o yô bán được nè có bán đài vấn đáy bởi dân bởi dương pra tụm rung ư xéo cư mà hai bì phiệp sổ phiệp điệp xa bởi dương ca cờ rút nâng ca cua xóm chiến nhưng mà đấy dương chia những ai phở tụm rung a o yô bán này còn thay việc chỉ tụm rung mỗi đáy mình sẽ chỉ cua xóm toàn ấy hai dương phở tụm rung ư xéo nữa bằng ai bì ca cờ rút cua xóm phở gây cái đó có phở cua xóm này chẳng hạn การในจีพลอยกาคลาเกปลาตุ่มรงกูสมัยพลอยกามูเตี้ยคือตุ่มรงอือสิบเชียวไม่ใช่อือสิบเชียวสมัยการใหญ่ส่งได้คนได้จีสาเทนะด้วยกรมนุษย์จราอันอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยตุ่มรงปีนั้งปลายโดยเฉลี่ยต่อเรื่องนี้ยังมือปีหลบเหยียบปลาปลาเหมือนรู้ว่าเกี่ยวกับบรรจับแต่ดอยสระยังปลาอือเสปลาเสียวไม่ใช่ผัดชิมิอิตาสมโตอะไรนี่ผัดชิมิอัปตามันจะอะไรเนี่ยยมเสรีนี่จ้าพัชชิมิออปตาแม่เนี่ยเอ็งยังพัชชิมิออปตาคือไปจับโดยสระยังไงมันจังเนาะเนี่ยยังรัวเกียร์ซับได้มันจับโดยสระยังปลาเซลดูจีคาตาคาเซลแม่เนี่ยโอดาโอเซลยังบอกแผลต่อไปน้องมาในส้มเตอร์ส้มหมอกอุ่นดงหาดาอุ่นดงหาเซลแม่เนี่ยส้มอัดปรานมันจังอิลหาดาทุกะอิลหาเซลส้มทุกะมันจังยังแผลไปน้องมาในวิปราติปีรู้ว่าเกี่ยวกับอย่างไรน่าจะบรรจบแต่ดาวชุนยุเนี่ยยังตระพระอือเซลมันเนี่ยดูจีอิปตาอีบูเซลมันเนี่ยอิปตาอีบูเซลมันส้มจีเปียชัตตามันเนี่ยยังประจบดาวชุนยุเนี่ยมันจังยังชาจูเซลส้มไฟเราแล้วผัดตามันเนี่ยผัดดูเซลมันส้มตัวมันจังดูจีบกตาบกือเซลส้มปีซาบกือเซลเรื่องมันเทียบเปลี่ยนกูสอนได้ยังไงถือเซลมันเนี่ยยังยังเผื่อมันยากกว่ามันเลยถือเซลบกือเซลไอ้เผื่อมันแค่นี้ต่อปต้องมาเตี้ยสมัยแก่ซับปลายปลัวโดยจีริอือแล้วก็ถืดยังรอแก่ซับได้บรรจบแต่ดาวริอือเตลลบริอือรุ่ยบรรทันเสียวได้ยังประโยชน์มันยังน้องสภาวะเยอะนะยังโดยจีมันดื้อด่าหลายนี่วิอัตเซอร์เปียปอนจมวยเมรีนเยอะเต็มบรรทันน้องสภาวะเยอะก็ได้ยังมันรีเพียงนี่คือยังสรุปจีรวมมองอย่างนั้นบรรทันเบอร์แก่ซับได้ยังวิอีดงดงนะเอาเซอร์เมียนบรรทันแก่ซับเราเตี้ยเตี้ยวิมีนจังบ๊อบบนเธอแต่แจตอนนั้นเนี่ยดูจะทำอาสมถุ่มหกยักษ์มองโอนเถิดเจ้ดาตุ่มลงอือเซลนั่นไปชนยักษ์นั่นไปได้ไปจุบชิมือรีอือแบบนี้มองโอนเถิดเจ้ตุ่มลงลบรีอือเจ้าเดี๋ยวตอนนี้ตอนยักษ์ยิ่งมันอะไรนี้ดูจะมันดูแลยังไปมองการฝืนมันจังยักษ์นั่นไปได้ไปจุบชิมวยหนังสระรีอือตะบันลบเจ้าอย่างนั้นยักษ์นี่ยังถกบกชิมวยอือเซลมันได้เราไปรีอือตะบันลบเจ้ายักษ์ยังเผื่อตุ่มลงเซลออกมาเตจีมันตื้อเสียวมันเนี่ยมันตื้อเสียวเนี่ยส้มเถื่อส้มมังกรส้มเถื่อมหอบเองจะจีดามยังนั่งยังเผาแบบแบบนั่งยังปนเตยช้ำหรือจุดมือสั้นหรือตะบันหลบเจ้ายังมันตื้อตาเนื้อสาวตายมันตื้อตีหายจากบกเสียวเจ้ามาต่อจากนี้
một tiết đôi chữ sao đa những bài tập rồi nè những sao đa miền rìu nó bị khó mình phải dùng lục đa chứ nó phải để bầu chỉ muốn xây dấu những rìu cứ tới lục chào vì vô tùm rồng viết viên phạt chim viết thời chỉ muốn bầu ư những ngày này nó niệm bầu ư này những việc lục thời lục thì rìu muốn chào những lục rìu chánh đã tới chứ xa xeo mình sẽ xuống nơi ba sóc anh nhắn tờ những một con chả nào lại là người mất bà này một tiết sầm mèo kia sắp trai pro mình chạm đầu thì núp đầu thì cứ tới chia rìu rồi mình thấy ư xeo mình đấy đôi chút thức ta nhưng bài là sẽ đọc nhưng thức ta nên dùng lúc đá cháu nó sao thì gửi thì gửi nó phải để duy chụp cho môi nặng sẵn nhưng thật đâu với ta chia rí thì ư nặng lại chắc một ôn riêng tầm bố nhưng toàn đọc lại nâng cái tay dân chẳng nằm mà nâng hào bồi mình rí ư phù cực chi vì mình thì gửi phù cực chi vậy chứ đạo và ta à lại ư xe ô bông hôn chẳng nằm ta nhưng mà tôi vô lưng sân máu bà này nó phải để khó dương nặng chụp về lầm mạnh tập đó mà dân lúc thì cứ tránh bắt đầu với ta chia rưỡi những người sạch thử mà nhé hãy cho bộ ưu xeo bị gọi mà những thử rưu xeo mẹ thử rưu xeo đó với một phương lạc xuống chả cả lại như rưỡi đó mấy cổ một lúc vì mẹ chỉ rưỡi vì chỉ thị gửi hay vì sao cái đấy bị bài bộ bị thị gửi mô rí rưỡi nhắc một trăm mà nâng mối tất bán hay biết nâng viêm sơ miên chở này mình một mát biết thể nhắc một trăm một mà này dù lấy một chiếc đó chỉ khọt ta mà nhé khọt ta nhưng bài thật đà mình rằng đó về những cái thị gửi đài thị gửi nhưng lúc thị gửi tránh đâu ta chia rí rưỡi hay những bộ ư xé ư xéo mất ta chia bộ chỉ muốn ư xéo ta chia khó rư xé khó rư xéo mình khó rư xéo những người bài tha sông na ta mình chẳng những viêm bệnh chia thì ư thể viết chia thì gửi phần tay vậy chỉ có bây giờ cái kéo đâu thì gửi ta chia thì ư những à bây giờ prai pro những vợ thời lục tiền này giờ rõ nét những phá ư xéo mỗi tiết bóng ôn xua tha phát ta ní có thì gửi đây hát ấy có vợ prai pro nên nông pizza cái đấy viên miên lẹ khả năng chân nằm bia phạt ta ní kệ giá sắp mình prai pru toàn này nó nó bây giờ dương đi nọc bố ăn kìa miên là cái này tại lại những nhóm vừa dốt bông con ai có chân nằm tới hai bộ sân chỉ mình sơ chăm chú bê khỏi tiết chăm dốt các bạn này còn bông con ta phạt ta chỉ kệ giá sắp mình prai pru chú vì chụp sạc cả đào nhấn phạt ta nó tới chứ phá đưa xeo mình ấy mình đô tới chỉ rí ứ lấy nè tới chỉ phá đưa xeo thì nó nhấn nó bông con ta chân nằm phòng này mùi tiết biết nì bị íp ta bông ôn ai squat khác khác sự nghiệp bông ôn là thuộc hiện ăn bị muốn nếu bây giờ phía ướp chụp chỉ mùi sạ phía ướp đầu tới chia u mày đó đi chia u hai bên đó mất bông o tới tới chia vò mình chẳng vận tải ít ta đi vì chỉ kể để sắp mình prai pro đôi phát tài này chẳng những tu vi chụp sấy có vi ở prai pro đây những tu chụp sạ có vi nữa ta chia phía ướp tới đây những tới chia y bự sẹo tới đây nhé những chân nằm lại trong phòng này. Ok, chẳng biết phần đăng hao ấy à, vậy chỉ còn nó đi dưới đường chụp nó bị khỏi và tham thiện nhưng bên này bông ôn còn có chân nằm tục tới hai xe mèo ôn này miền sắp hợp biện nâng vậy chỉ có cực đất bông ôn ảnh mơ nơi từng phó thịnh đọc bông bấy bông ôn nó khơi nhờ sắp dương tình dù nó đôi khi nhận nó đi dân này. Ok, chẳng biết phần đăng hao ấy à, mùi tiết nơi cái này ní khi ta cần đây bà chỉ muốn bị dục xùm nua nua dương bà tờ chia tùm rung thùng xa đó có dương ách bà chỉ muốn được hiệu nhung xa bàn phòng này đó đã chia nhà xu bị gói góc bà này toàn đạo hả hồi chồng bùa cả bà đôi khi đôi những ca bà bị dục xóm này chung dưới nét nhưng bà ư xéo chào lại xa nhưng bà xéo bà này toàn đạo hả đôi chì phạt tà thì dây phạt đưa xéo ta thật tuôn thế bà ta chứ còn là bà chạm bị ca xu bếp của xóm tập bằng về cho bà bà dương mà chăm nó ta xông xua tê những thế ta xông ăn được tua tê nhưng còn ta ban được tua tê những cái này và ta còn là dương giấy chi cua của sọc nhiều lần đó nhé tôi chỉ ý cứ xéo ta ăn tê những cái này mình ta xông ăn tê là đó này những ta ăn tê còn ta những số bài cua sọc tôi chỉ chòa xéo ta châu chặt tê vậy này những dương mình ta xông châu chặt tê thì những còn là ta này châu chặt tê những cái rồi ta này châu chặt mến những của bạn này khoản thà nó bây giờ dương vậy chẳng chôn chi cái này cái đằng thầy dương xua vậy phải cua xong đã kì rồi còn chôn chi được tây cái thôi họ cái đằng thà dương vậy phải có rụng bỏ kì tòa đạo này mũi tiết bớt dân chị bóng ôn bạn thở tầm lòng ưu xéo có mấy kẻ xăm mùi dùm nốt này về prai bùa tới chi tầm lòng cua xăm dịch sạch đôi chì mọc ta những ai prai tầm lòng thư xéo thư đá thư si đá thư xéo những các bạn mà si đá thư xéo được nhỉ rồi có cha đá tầm lòng cua xăm đấy chu mù si đá chu mù xéo mày nè rồi có ít ta kẻ chỉ đá những bài thẩm miên ưu điện chắc anh ấy chỉ tùm rung cua xóm tùm rung cua xóm anh ấy chỉ biết thọ mà là nhắc là biết anh ấy dương phở chỉ mùi xe yêu mình có cua xóm dương phở khả này có cua xóm này rồi là anh ấy ok nhắc miên phần năng hà cái này miên sụp nụ buôn này là dương hiện phần ô lì cho mùi kia tìm mối il bón cái thằng mô dư il gói
ta ăn ấy mà ta nên ăn là vậy chẳng đâu vậy nhá đâu phải xuống mỏ xứ gì cứ xe ta nên ăn là vậy giúp phải bạn được nè còn tha mỗi dương vậy bằng hàng chỉ ngà của cụ son đã kế mỗi dương vậy bạn thôi mà ra toàn này là thế ibon mỏ xứ trả giấy mà ta nên xoay rõ vậy mình chẳng mỏ xứ trả chữ xe ta nên xoay rõ vậy được nè mà này còn ta còn thằng ấy chưa ăn cái gì cua son mỏ xứ phải đó mà bớt xin gì dương vậy sắp ta mở vậy mà này ta mở vậy đặc biệt này mua sữa bổ sung ta mưa vậy được nên là còn thằng ấy chia từng lồng thoải mái nên từng lồng cua xong trong bữa dương vậy hiện lớn những lúc vô chơi mà mua sữa pa mua pa này này là mưa ấy là mưa ấy như này tao sa bón sa co đưa chòa heo ta nè cho chất phai bom mẹ ta nè cho chất phai bom rứ anh chờ đặc biệt như số sa co đưa chòa heo ta nè cho chất phai bom mẹ tê ta nè cho chất phai bom tê này này và thà để sắp kia đằng thà dương vậy bạc của sắm nó coi dương vậy bạc thọ mà ra vậy bạc của rốt nó coi vậy bạc sma hoàn chẳng ấy ok anh chàng miền bản năng tùm rung ưu xe ô ơi sẵn cầm đà bộ con chết tùm rung đi chứ ba tùm rung đi sầm khán sầm mẹp dương vậy bạc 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 trăm ngày nhớ số mong bộ ôn mơ chùm mực nhé lúc dưới riêng dạy dạp hành tràn thà này thật tùm bàn tòa đà khả ní ok thà chàng miền bản năng dương bộ thật sập hơi yên vĩnh ok tòa lại nhì dương đo ưu ti hò ilbon cá còn dễ thà xích tăng nhỏ tia sao mày này rồi tập phun nhiệt than miên nữ thì nè cứ gọi phun nhiệt than nữ nè mình chẳng nữ ải na cậu bạn này ta đọc về na còn dễ thà khốn mưu phạt ế sao mày này khốn mưu phạt ế sao cứ gọi khốn mưu phạt ế sao nhớ những anh chẳng là anh ấy những anh phạt kẻ mày này phối thằng người dốc một bụng mũi ẻ những khốn mưu phạt ế sao mày này miên nữ nữ kháng cãi kia phạt những bạn thằng kháng cãi những khốn mưu phạt ế sao miên nữ kháng กลายแบบที่ชอจุกโรนากาเซลมันนะส้มเจนเตอร์ตามตึ๊กค้างเนาะชอจุกมันนะชอจุกขันเนาะตึ๊กขันเนาะขันเนาะชอจุกยังชอจุกตึ๊กขันเนาะขันเนาะนั่นไงเนาะเนี่ยพอต่อมาอีบอนกินยาทาทวนซี่ปาลิโอเซลมันนะโอดายังเซลไปก่อนยังจังยังทาทวนซี่อ่ะโมกไอเลื่อนมันนะทวนซี่ส้มโมกไอเลื่อนมันนะทวนซี่โมกไอเลื่อนส้มโมกไอเลื่อนมันจังต่อไปหน้าก็จะเนี่ยอาร์เซลบาร์เข็มดังไงฉันกันมันกีตาร์ดิเซลไม่เนี่ยกีตาร์ดิดากีตาร์ดิดายังเป็นแต่ร้องจำเราไปกีตาร์ดิเซลส้มร้องจำไม่เนี่ยเราไปฉันกันมันมันตั้งมาพลันยังถ้าฉันกันมันกีตาร์ดิเซลส้มจำมาพลันส้มจำมันแต่ต่อยังรีรีเอามีผัดชิมมันจังยังไปดักเซลมาเนี่ยต่อสามบอลการบอลที่จะโยกี้ชาร์ดิเซลไม่เนี่ยนี่ถ้าตากระไรนี่มีตุ่มเนยเด้หรือว่าตากระไรนี่ตุ่มเนยเต้ยังจารีนี่ยังไปทางกลายมันนะกลายติดตั้งเราไปบอกสัญญากระปงแต่ย้ำไม้เกสนาตุลกัยตอนนี้ต่างหากนี่ยังจารีนั่นคือกลายกัยจังบอกสัญญาบอกโอนกุยไหลบ่ายย้อนคนกุยกุยยังเกสัวมีตกมือแต่ในจบของโอนเกสัวฮะยกกี้จารีใส่มันในส่วนตาแต่ที่แต่กัยแต่เนยเต้ยังจังยังบอกคนเธอแพ้ไหลนั่งบอกจารีนั่นตีกลายเราไปสมัยกุยย้ำไม้เกสนาตุลกัยสมัยนั้นเรื่องร้านกล้องกลายกุยเรื่องร้านกล้องยังไงกลายเซ็มเซ็งคือยังยังไงนะเบอร์กลายการงี้ยังไงตัวเนตีมันยังไงอยู่เลยตอนนี้ต่อยังมองกันนี่คือส่วนยอกี้จารีเซลตากลายนี่ตุ่มเนตเต้ตากลายนี่ตุ่มเนตเต้ยังยังไงน้องมาไหนต่อเราไปเนอหันที่เซลท่าเนนั่นเป็นทำไมอ๋อกลายนี่ตุ่มเนตเต้กุยเยอะยังไงนะเบอร์สัญญาบอกแผลสูดอยู่จริงนะที่ตากลายเนตีนี่ตุ่มเนตเต้มันเนี่ยตากลายนี่ตุ่มเนตเต้ตากลายนี่ตุ่มเนตีอย่างนั้นแต่ปัจจุบันอิสราเอลมีเนี่ยปัจจุบันมีนั่นคือสนาตุ่มเนยังไงบางอย่างจะท่าตากระไรนี้มีเนตียังบางคนจะพูดสิโยเลยไหมเนี่ยตาบางอย่างว่าตากระไรนี้ตุ่มเนตียังบางคนกีสโยเราไปยังท่าเน่เน่ที่สมัยบ้านกระไรกระไรนี้ตุ่มเนตีอันที่เซลส้มเจ๊ยังกุยไหมเนี่ยส้มกุยจ่อส้มกุยได้อย่างนั้นยังอันตามีผัดชิ้นยังแบบอือเซลยังอันที่เซลยังต่อให้อะไรนั้นยังน้องการพิซซ่ากระเด้ยังเธอเรียนบานชั้นยังสมัยอยู่บานชั้นบทบาทปลายจีพิซซ่าเข้าไหมเอาสูตรอยู่ตรงไหนโอเคต่อยังมีปัญหาเออแล้วยังต่อมีมายังมันกล้ามได้ยังซึบยังซึบอีลกระทาคือรีมือปุกุอัลมาจุนทันนอร์ยังเกล้าเสียไหมเนี่ยมือรูปให้จวบเปียบานตรมตรายจังไงต่อลูกที่มวยยังเคยเนี่ยคนในขังเลือดชนมากร้าวเหมือนจังยังชนตะกร้าวไหมเนริโอคาตายังยกี่เนริโอคาตาฮะยังเคยเนี่ยลูกมวยในขันนี้ให้กดล้างเต๋อแต่เลือดเหมือนจังยังโอลาคาตาไม่เนี่ยยกี่โอลาคาตา
삼번 ยังเคยเนี่ยนะครับน้องเอาเกิดสัญญาพูดมาครับกระดาษยังไงได้นาคาดาต่อมาคือยังไงกระดาษสัญญาพูดโจทย์ครับน้องโจทย์ครับยังไงเกี่ยวทุรกาดาทุรกาดาไม่ทุรกาดาโจทย์ครับน้องยังไงโจทย์ตัวเดียวอะไรบ้างผมตัดที่ปีก็ถ้า คือรีมือโบกุโบกิชรอมอือเซลล์ใส่ยองเฮซอเทวารุวันสองเซลล์แม่เนี่ยได้เมื่อรู้ xôm cho cả sản phẩm này đòi pra tùm rung ư xéo đôi chúng ta đang ưu tía họ mà đấy hai việc đó này dân quan thì đối với mình một đó thì dân tất cả một ai riêng án riêng pra riêng động lực nào mình hai bờ thân chưa pra ở chánh xong bạn mới bị tội dân hàng cao bị nhôm và chùa rằng nó bắt đầu hai mình chẳng là ta là dân mưa bô kì cá có nghĩa là ý khẩn mù rè dạ cô ghi ý xéo mà đấy ra nữa kia này ta miên เอาสถานเตมันเนี่ยตามีนะปามซีเตมันจะเนี่ยตัวเป็นแนวทัชชี่อิลชื่อไงอิสเซอร์มันเนี่ยมีนเนอร์จวนกรองได้ทีมวยแล้วก็มีนเนอร์จวนทีมวยกรองได้ชอจูโรเนเรียกาเซลส้มจุดเตอร์ตามค้างดอกเรือส้มจุดเตอร์ตามตึ๊ดนุ่มมันจะไงตอนยังเกี่ยงอายุเมื่อรุ่นนี่ฮิรุมันเนี่ยมันเนี่ยใส่มันเนี่ยเปล่ากดชอยกดซัวสู่คนนี้ ยังเบิกซึ่งจะเกี่ยวกับผิวนี้จอมเหมือนเนี้ยมาเงี้ยเงี้ยด้วยก็มาแบบพยุงมาเนี้ยยังบางคนทางในจอนี่มาในตอนนี้จอนี่มวยตีปีตีบ่อยแล้วเบิกซึ่งจะเกี่ยวกับตัวอยากกุ๊กยังในจอนี่มวยนะจอนี่มวยกล่าวได้แบบพูดนิดเดียวเนี้ยคือเคยอย่างไรนี้เคยเนี้ยอุเชคุกเหมือนเนี้ยไปสนิทยังไปสนิทก็ทันเลยได้เขียนได้ทันเลยก็ได้ให้นี่กี่กระดาษแบบนี้พูดอย่างไรนี่ก็เงี้ยได้ชี้ให้อีกชื่อยังเนี้ยอยากกุ๊กชี้ให้อีกชื่อจอนก็ได้ท
그만해. 딱 1번. 이 건물에 은행이 있어요? 만약에 수업 너 그놈 아끼니? 따민 다니기야? 네, 만약에 너 빼나가 산네 2층에 있어요. 만 맨 너 쫀티 비 저 계단으로 만약에 저 계단으로 만약에 땀쳐 다녀 만약에 땀쳐 다녀 여기 뭐 은행 너 쫀티 비 만약에 하여 너 쫀티 뭐 인양 뭐가 진짜 올라 가다 만약에 라인 따가 올라 가다 뭐 보나이 뭐 너 강러 민 삐 올라가다 맨에 나오니 올라가다 니 영혼적 빛은 뭐 남아 여기 올라가다 올라가다 보다 너 빼영 정 얘기 다 소음 이제 뭐 별룩 다 쟁 하여 좀 뭔가 있어요 맨에 하여 뭐 빛은 면 받침 도 받침 너 선지 면 받침 부정 없이 니 영 버 으세요 부정 없이 싹 영 버 세요 먼저 하네 영 가다 하면 표지 니 대 영 올라가세요 맨에 하네 다 디비 이 건물에 변해점이 있어요. 너 그럼 아끼니 따민 맛 마피 본 마르테 그거 맛 니에 니에 테 문장. 너 빼나 산네 3층에 있어요. 맨에 마음에 전티 바이 3층으로 맨에 3층으로 올라가세요. 문장 하네. 문장 좀 나타나요 만에 올라가다. 보면은 전티 바이 영 더 랑따 문장에 영 올라가세요. 문장 뭐 만에. 3번 이 건물에 우체국이 있어요. 만에 산다 그놈 아끼니 다음엔 이래 우체국 브라이즈니데 아이야 나 건데다 우체국은 밖에 있어요. 만에 나 브라이즈니 미는 강가라는 장면은 강가 밖에 있어요. 영 밖으로 만에 밖으로 쟁더 강가는 장에 영 쟁더 강가에다 복과를 건너 그놈 아끼야. 너 빼 쟁더 강가 좀 보고 이래 나가다 만에 나가다 나가다 아미 받침 좀 봐이 그치? 나가세요. 만에 밖으로 나가세요. 문장. 영? 영 뭐 받는 거 많아. 영 뭐 뭐 룩? 하 영 뭐 비엔나 레트라는 룩? 영 뭐 남아 그 많아. 하 좀 룩 세요. 니 영 많이 누구야? 미 받침? 어 받침? 부잡 너의 리을 티긋? 영 영 깨 받아 오딱 받는 거 그? 많아. 맨 다크니야? 오케이 장 메린티 덕비 비도 디모이 그 영면 반응 하이 상금 담보폰 아이올 아담또한 메린 영땡어 로가 석사 버슨 지민 증거 봉분 아찬 나가는 그룹 텔레그램 어 영만 날 영능 찬스 오카니 덕사 지무 그니 무티엣 명봉분 날 리엔 위지사 예탁 아우 덕민 증거 대토는 비사 그래 아찬 나가는 그룹 버 영만 그룹 텔레그램 그냥 영능 버사 비교 준 그룹 지 봉분 못 피아 나가는 그룹 영 그거는 비교준 그룹 지 다스라 좀 보내 도와다 그니 오케이 이제 아군 수명 가사 사지 못 그니 주크니 너 위 메린 부터 주미 빌리야